Buenos días mi gente, otro día más haciendo video para el canal. Hoy salimos bien temprano, hoy domingo. Como ven es bastante oscuro, aquí en Florida son las 6:58 de la mañana. Todavía no amanece, el sol va a salir a las 7:30. Vamos a estar en Wetlands Park, vamos a esperar llegar antes del amanecer. Y bueno, salir a fotografiar aves, que es lo que nos apasiona, pues. Como siempre les digo, suscríbanse, activen las notificaciones, denle a la campanita, es completamente gratis y así me ayudan a que el canal siga creciendo y así más usuarios se suscriban al canal. Buenos días mi gente, ya llegamos aquí a Wetlands Park, ya hay bastante gente, aquí estamos con el sector. Hoy me traje la cámara de 850 de Nikon con mi lente 200-500 de Nikon y tengo un multiplicador 1.4 ahí. Entonces vamos a ver cómo nos va el día de hoy. Ya hay bastante gente en el parking, así que bueno, vamos a ver si conseguimos buenas aves que fotografiar el día de hoy. Está bastante despejado el cielo, así que hoy va a ser un día bien interesante. Nos vemos un rato, vamos allá. Estoy esperando aquí que despierten una garza. Hay varios fotógrafos, pero bueno, estoy esperando que despierten unas garzas para poderlas fotografiar. Aquí tenemos, aquí en este lugar aquí, ahí tenemos una. Tenemos unas garcitas de pico rosado, pico espátula, que le he fotografiado ya. Vamos a ver qué tal si se despiertan para tomar unas buenas imágenes. Pero el día hay bastante gente, mira, hay bastante gente que está fotografiando aquí. Esos son especies migratorias que vienen a anidar acá. Aquí tienen los polluelos y después regresan al frío, pues. Estamos fotografiando a la ave, las garzas, pico de paleta, rosadas. Estos son los polluelos, Están ahí bien activos el día de hoy. It's not to bear negative. Ja, har du?
Bueno, mi gente, algo inesperado, se me descargó la pila de la cámara. Seguramente era porque estaba haciendo varios videos, pero bueno, aquí vamos a reemplazarla. Qué importante tener las pilas a la mano. Ahora tengo que devolverme el carro a buscarla, pero bueno, lo bueno es que queda cerca. Y nada, bueno, buenísimo. Vamos a ver si al regresar consigo más actividad y mejores imágenes, pero hasta ahora vamos bien. Seguimos aquí, estoy tratando de ver si logro capturar unas imágenes volando de las espátulas rosadas. Vamos a ver si logro capturar unas buenas imágenes ahí, pero hay bastante actividad. Estaba bastante despejado, hace bastante sol, pues no hay ninguna nube, así que hay más posibilidades de que podamos capturar buenos detalles. Bueno, vamos a ver cómo nos va el día de hoy. Por ahora va bastante bien. Aquí tengo mi setup, mi cámara. Y vamos a ver, ese es una Nikon D850, un lente 200-500, mi trípode. Y bueno, vamos con esto que estamos trabajando el día de hoy para ver qué tal. Aquí está mi cámara y miren cómo está este lugar. Impresionante, es muy bonito, ¿no? Espectacular lugar. Esta es una reserva aquí en Orlando, queda como a 30 minutos del downtown y la gente viene a caminar, a tomar fotos. Es una reserva bien bonita, bien amplia. Y bueno, aquí es donde estamos el día de hoy, fotografiando.
Bueno, mi gente, esto fue todo por el día de hoy. Espero que hayan disfrutado de las imágenes que les estoy dejando en el video. Como siempre les digo, suscríbanse, activen las notificaciones, denle a la campanita, es completamente gratis y así me ayudan a que el canal siga creciendo. Nos vemos en otro episodio de Fotografía de Fauna. ¡Chao!